ណាវិជ្ជកច្ឆាណានិវរណធម៌ទាំង 5 យ៉ាងដែលជាធម៌រីរាំងនៅកុសលធម៌មិនឲ្យកើតឡើងបានមានកាមឆន្ទៈព្យាបាទតៈថេនិមិត្តៈណាណាឧត្តចកកច្ឆាវិជ្ជកច្ឆាជាដើមហ្នឹងគឺធម៌ទាំងណាគណៈថ្វាយគុំលោកគ្រូខាងភ្នំស្រួយញាតិញោម ណាដែលជាគ្រឿងរារាំងណាមានការមានចិត្តរបស់ប្រគុណម្ចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទស្ទុះនៅក្នុងកាមគុណជាដើមណាទី1ទី2មានការគំនិតគុំគួនសងសឹកអ្នកដតីណាមិនចង់ឲ្យអ្នកដតីហ្នឹងគឺថាមានការរីកចម្រើនចម្រុងចម្រើននៃកើតហ្នឹងគឺការព្យាបាទណាការព្យាបាទទី2ទី3មានការខ្ជិលច្រអូសណា សេចក្តីច្អូសកាយច្អូសចិត្តគេហៅថាថេនមិត្ថៈណាការខ្ជិលណាអត់តែខ្ជិលហ្នឹងគឺថាច្អូសកាយច្អូសចិត្តហ្នឹងគឺជារនាំងរារាំងធម៌ជាគ្រឿងរារាំងមិនឲ្យសម្រេចប្រយោជន៍ទីណាទី3ទី4ហ្នឹងគឺថាឧត្តចកកកច្ចៈណាសេចក្តីរាយមេចិត្តណាចិត្តមិនដែលដងចិត្តរវើរវាយសពគ្រប់បែបប្រការហ្នឹងគឺមិនសម្រេចនៅប្រយោជន៍ទេ ហើយនឹងទី4ទី5ហ្នឹងគឺវិជ្ជកច្ឆាសេចក្តីសង្ស័យមិនដាច់ស្រេចណាសេចក្តីដងសង្ស័យមិនដាច់ស្រេចហ្នឹងគឺណាហៅថានិវរណធម៌ទី5ហើយសេចក្តីសង្ស័យដាច់មិនដាច់ស្រេចនេះណាសោតាបណ្ឌបកុលបានអាចលះដាច់ញញឹមយើងជាវត្ថុជនធម្មតាយើងមិនអាចលះដាច់ទេណាញញឹមណាថ្នាក់ថ្នាក់សោតាបណ្ឌបកុលហ្នឹងអាច ណាអាចលះនៅវិជ្ជកច្ឆាដាច់ហើយជាពិសេសហ្នឹងគឺជាអ្នកដល់នៅបឋមឈានជាដើមណាពណ៌ណាជាអ្នកដល់នៅបឋមឈានហ្នឹងណាអញ្ចឹងនៅក្នុងណានៃសេចក្តីវិជ្ជកច្ឆាហ្នឹងគឺថាសេចក្តីសង្ស័យមិនដាច់ស្រេចណាសេចក្តីសង្ស័យមិនដាច់ស្រេចហ្នឹងគឺជាការកើតឡើងនៅ វិជ្ជកច្ឆាណាវិជ្ជកច្ឆារមែងកើតឡើងដោយការដែលយើងធ្វើណាអយោនិសោមនសិការៈណាការធ្វើទុកនៅក្នុងចិត្តណាមិនប្រកបទៅដោយណាមិនប្រកបទៅដោយអបាយនៃបញ្ញាហ្នឹងគឺសេចក្តីសង្ស័យហ្នឹងរមែងកើតឡើងណាការងឿងឆ្ងល់ជាហេតុនៃសេចក្តីងឿងឆ្ងល់រឿយៗណាឈ្មោះថាធម៌ជាទីតាំងនៃវិជ្ជកច្ឆា អញ្ចឹងណាញាតិញោមណាវិជ្ជកច្ឆាហើយយើងថាអ្នកតកទាំងអស់គ្នាអាចលះបង់ដាច់ទេណាមិនអាចលះបង់ដាច់ទេលុះត្រាតែជាថ្នាក់សោតាបណ្ឌបកុលណាថ្នាក់សោតាបណ្ឌបកុលហ្នឹងបានអាចលះនៅណានិវរណធម៌ហ្នឹងណាបានអាចលះនៅវិជ្ជកច្ឆាសេចក្តីសង្ស័យណាមិនដាច់ស្រេចហ្នឹងលះបានហ្នឹងណាញាតិញោមណាហើយធម៌ ណាការដែលភិក្ខុធ្វើនៅក្នុងអាយុនិសោមនសិការៈណាឲ្យប្រព្រឹត្តទៅរឿយៗនៅក្នុងធម៌ទាំងឡាយវិជ្ជកច្ឆានោះគឺថារមែងកើតឡើងព្រោះហេតុនោះព្រះតមានពភៈទើបត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយធម៌ជាទីតាំងនៃវិជ្ជកច្ឆាមានហើយការធ្វើឲ្យណាច្រើននៅអាយុនិសោមនសិការៈគឺការធ្វើទុកនៅក្នុងចិត្តមិនប្រកបទៅដោយអបាយនៃបញ្ញា ណាក្នុងធម៌ជាទីតាំងនៃវិជ្ជកច្ឆានោះនេះជាអាហារដើម្បីឲ្យកើតឡើងនៃវិជ្ជកច្ឆាដែលមិនទាន់កើតឡើងហើយណាឬធ្វើណាឬក៏ថាដើម្បីធ្វើវិជ្ជកច្ឆាដែលកើតឡើងហើយឲ្យកម្រើករឹងរឹងរឹតតែខ្លាំងថែមទៀតណាឲ្យកម្រើកាន់តែខ្លាំងថែមទៀតណាឬក៏ថាឲ្យកម្រើកាន់តែខ្លាំងឡើងហ្នឹងគឺវិជ្ជកច្ឆាហ្នឹងសេចក្តីសង្ស័យមិនដាច់ស្រេចណាសេចក្តីសង្ស័យហ្នឹង ការដែលមិនធ្វើទុកនៅក្នុងចិត្តដោយអបាយនៃបញ្ញាហ្នឹងគឺការមិនណាការខ្ជិលសិក្សារៀនសូត្រណាបធัวការខ្ជិលស្ដាប់បធัวជាដើមហ្នឹងហ្នឹងគឺការមិនធ្វើទុកដោយអបាយនៃបញ្ញាទេញាតិញោមណាមានសីលពតៈបរមេសៈគេហៅថាណាសង្កាយតិដ្ឋិណាមានសង្កាយតិដ្ឋិមានណាវិជ្ជកច្ឆា សិលពតៈបរមេសៈអីជាដើមណាមិនទៅហៅថាសកាយតិតិការប្រកាន់ខ្លួនការប្រកាន់ខ្លួនមានណាការប្រកាន់ថាមានខ្លួនណាមានខ្លួននេះជារបស់ខ្លួនណាមានខ្លួននឹងជារបស់ខ្លួនណាហៅថា
ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានសម្ដែងថាណាអនិច្ចលក្ខណៈធម៌ទុក្ខំអនិច្ចំអនត្តាតែសត្វលោកទាំងអស់មិនគិតថាខ្លួននឹងគឺថាមិនមែនខ្លួនទេប្រកាន់ថាខ្លួននឹងជារបស់យើងណាខ្លួននឹងជារបស់អញជារបស់អាត្មាអញឃើញទេញោមណាសម្គាល់ថាខ្លួនរបស់អញកូនរបស់អញប្រពន្ធរបស់អញស្អីរបស់អញទាំងអស់ហ្នឹង นาនៅពេលដែលយើងប្រកាន់អញ្ចឹងគេហៅថាមានឧបាទានខណ្ឌប្រកាន់ខណ្ឌ5ហ្នឹងព្រះអង្គថាជាទុះតែយើងមិនគិតថាជាទុះទេណាសង្ស័យថាឯងព្រះអង្គថាថាខណ្ឌហ្នឹងជាទុះខណ្ឌហ្នឹងជាទុះខណ្ឌហ្នឹងជាបោះខណ្ឌហ្នឹងជាសណាខណ្ឌហ្នឹងជាដំបៅណាមានរូបខណ្ឌវេទនាខណ្ឌសញ្ញាខណ្ឌសង្ខារខណ្ឌហ្នឹងជាដំបៅជាបោះជាកូនសហ្នឹងព្រះអង្គថាអញ្ចឹងដឹងពិតមិនពិតទេ ណាមានសេចក្តីសង្ស័យមិនដាច់ស្រេចអញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នានឹងដែលយើងមិនទាន់សម្រេចជាសោតាបន្នបុគ្គលនៅឡើយណាយើងនៅតែមានសេចក្តីសង្ស័យទាំងញោមទាំងអាត្មាទាំងអស់ប៉ុន្តែគាត់ថាមានច្រើននឹងមានតិចណាប្រសិនបើយើងមិនទាន់សម្រេចធម៌ទេណាការសង្ស័យរបស់យើងនៅតែមានញាតិញោមគ្រាន់តែថាបានជាអ្នកស្ដាប់ច្រើនបានជាអ្នកសិក្សាច្រើននៅប៉ុណ្ណឹងទេតែ នៅតែមានសេចក្តីសង្ស័យនៅតែមានវិជ្ជាកច្ឆាគឺការសង្ស័យមិនដាច់ស្រេចនឹងឯងមានច្រើននឹងមានតិចគឺពិតជាមានណាអញ្ចឹងឯងញោមណាការមានច្រើនមានតិចពិតជាមានណាដែលយើងហ្នឹងគឺណាដែលយើងហ្នឹងគឺថាមានការសង្ស័យមិនដាច់ស្រេចអញ្ចឹងទៅហើយការដែលយើង ណាហើយណាខាងនេះហ្នឹងកុំនេះពេកណាកុំមាត់លូឡាពេកអញ្ចឹងយើងមិនលះបង់វិជ្ជាកច្ឆាហ្នឹងគឺថាមិនអាចលះបង់បានទេញាតិញោមណាមិនអាចលះបង់នៅវិជ្ជាកច្ឆាហ្នឹងបានទេប្រសិនបើយើងណាជាមនុស្សបុត្រជនធម្មតា ណាអញ្ចឹងបានថាការដែលធ្វើអយោនិសោមនសិការៈភិក្ខុឬគឺថាព្រះយោគាវចរទាំងឡាយណានៅពេលដែលធ្វើអយោនិសោមនសិការៈគឺការធ្វើទុកក្នុងចិត្តមិនប្រកបទៅដោយអបាយនៃបញ្ញាមិនប្រកបទៅដោយបញ្ញានៅពេលនោះគឺវិជិកច្ឆាការសង្ស័យរមែងកើតឡើងណាដូចខ្ញុំកណាអាត្មាភាពបានណាបានសម្ដែងអញ្ចឹងណាមាន ណាសកាយតិដ្ឋិណាការប្រកាន់ខ្លួននឹងថាមានខ្លួនណាដល់ពេលយើងប្រកាន់អញ្ចឹងទៅនៅពេលដែលខ្លួននឹងរូបនឹងវាបែកធ្លាយទៅយ៉ាងម៉េចញាតិញោមណាយើងដល់នៅសេចក្តីទុក្ខណាដល់នៅសេចក្តីសោកណាយើងមិនចង់ឲ្យរូបនឹងឃ្លាតឆ្ងាយពីយើងទេណាយើងមិនចង់ឲ្យរូបទាំងអស់ហ្នឹងគឺថាចេញឆ្ងាយអំពីយើងទេយើងនៅប្រកាន់ខ្លួនថាអញ្ចឹងណានៅពេលដែលរូបបែកធ្លាយទៅយើងមានការយំការខ្សឹកខ្សួលការអាឡោះការឡៃ ណាជាប់ជំពាក់ជាប់ចិត្តនៅក្នុងរូបហ្នឹងទាំងយើងទាំងគេទាំងអស់គាត់គ្រាន់តែមានតិចនិងមានច្រើននៅក្នុងសភាពជាមនុស្សបុត្រជនហ្នឹងឯងព្រោះជាក្នុងសភាពជាមនុស្សបុត្រជនហ្នឹងយើងមាននៅប្រកាន់អញ្ចឹងគ្រាន់តែតិចហើយនឹងច្រើនតែឲ្យថាលះអស់វាមិនអស់ទេញាតិញោមយើងជាបុត្រជនណាអញ្ចឹងបានថាយើងចាប់ផ្ដើមរៀនចាប់ផ្ដើមស្គាល់ចាប់ផ្ដើមពិនិត្យចាប់ផ្ដើមសង្កេតរឿយៗគាត់ណា ណាចាប់ផ្ដើមពិនិត្យចាប់ផ្ដើមរៀនចាប់ផ្ដើមផ្ដើមសង្កេតរឿយៗណាកុំចាំថាអេណាឲ្យចាំដល់ព្រះសាអាមេត្រីកើតឡើងមកអញចាំរៀនធម៌មិនមែនទេញាតិញោមរៀននៅក្នុងពេលនេះស្ដាប់នៅក្នុងពេលនេះធ្វើនៅក្នុងពេលនេះបដិបត្តិនៅក្នុងពេលនេះណាញាតិញោមអតីតៈនឹងជារឿងអតីតៈហើយវាមិនអាចមកណាបច្ចុប្បន្នភាពបានទេអតីតកាលនឹងវាគ្រាន់តែជាអតីតកាលវានឹងកន្លងហួសទៅនឹងវាកន្លងហួសបាត់ទៅហើយ ណាហើយអនាគតនឹងវាមិនទាន់មកដល់យើងកុំរំពឹងរកទៅអនាគតពេកណាយើងត្រូវតែរំពឹងណាត្រូវតែផ្ដោតយកចិត្តទុកដាក់អ្វីដែលកំពុងតែកើតឡើងនៅចំពោះមុខណាអ្វីដែលកើតឡើងកុសលនិងអកុសលដែលកើតឡើងចំពោះមុខនៅពេលដែលអកុសលកើតឡើងតើយើងប្រឈមមុខណាលះដោយបែបណាណាឬក៏ថាយើងសប្បាយចិត្តរីករាយនៅក្នុងអកុសលកម្មហ្នឹង ណានៅក្នុងអំពើជាអកុសលហ្នឹងណាយើងគិតថាអញ្ចឹងឯងញោមណាប្រសិនបើយើងរៀបចំអ្វីៗនៅក្នុងបច្ចុប្បន្នភាពនេះវាល្អវាប្រសើរទៅនឹងគឺអនាគតនឹងវាណាប្រសើរដែរហើយណាមែនទេញោមណាយើងធ្វើអ្វីដែលជាបច្ចុប្បន្នភាពហ្នឹងឲ្យល្អទៅ
Nà, nà cốt viên đang là o nhớ chứ nà bà sân là mình ban là o mà rồi phía rồi cục đọc thế có vía nà bàn trâm tèo với đầy dương thư nâng nà nà với đầy dương trâm thư nâng nà chắc ban press mà xam bột ban dùm đánh tha đà ca đầy dương bậc can ca dương sạc ca dật thật thế vì chạy cạch cha xây là bọt tạ bà ràm mía xạ nà xây là bọt tạ bà ràm mía xạ nâng cư miên ca tiếp ổng ai l nhìn nhóm nà chia nìm mật đầy chân tâu là cứ tháp bằng là ca bon sơn ấy chẳng tâu lư pri prak sa ra ta vo là lư phnom lư thmo ấy ấy chẳng tâu là yok sa ra na đai đai krau ampi khluon jeung ne là yok sa ra na đai krau ampi là trai sa ra na ne put thang sa ra nang gachami thom myang sa ra nang gachami sang khang sa ra nang gachami ne yo chi ti pâng ấy nhóm là kật tha bọn tiêu ở đây chân tàu bọn ở quay xế nhầm pi cao để khuôn ai nhân là lương là dương miên ca phay khai dương lên chưa cam rồi bọc luôn dương lên chưa sử mắt đập hiếp rồi bọc luôn là dương bay từ chưa lừa quay đấy là đã chưa khó hầm pi khuôn rồi bọc dương mẹ nói nhìn giống bọn tiêu ở đây chân tàu bọn đi bọn ở rạng để ta chân tàu là kết tha sông oi đo lâu dịch đây sốc đo luôn là sông oi đo lâu dịch đây sập bay đo sốc đo luôn đo trộm sập bát đo luôn đo miệt prạ đo luôn này chẳng tấu là dương cơ lên chứa lơ sập mặt tập hiệp lừa luôn anh dương cơ lên chứa lơ cam rồi bọc luôn chẳng tấu là dương chứa lừa quấy đấy là chỉ cạp xế nhầm pi cam rồi bọc luôn nói như nhóm là xây là bọt thạp ram biệt dạng năng là ca năng hay mà nô năng cứ tha chụp chụp bẹt tạo đòi cho ra tạo con ông năng chỉ phải xem năng cứ tha phụ là khởi sát na sen sen sát na priem ấy là rồi hô tạo đòi thả là dọc đồn năng vô tạo rồi phơi hay đồn giống năng vô tạo cục các bà là chân tấu là mưa tam facebook năng kết tha mưa riệp trong bị thi ca bị thi ấy chân sen priem ấy cục là đồng thmo rồi cả tha a cắt cả co cắt cả co cả bay sen bị thi sen prin này chẳng tốc cái tha a quay thằng ọ nó cứ đào nấu sọc xua đây sợi đây xua đây đào chạy chỉ vật bọc luôn nâng cái hào thá là xây là bọt tạp ra mới xả nâng là đo tập ban thưa bị thi ấy chẳng tốc bán là cái tha chỉ cả chỉ rất là nâng cái hào thá xây là bọt tạp ra mà xả nhiều nhiều là xây là bọt tạp ra mới xả là dương nông miền ca song say là chẳng bằng đại sạch có bằng tay prea rây bọc côn miền sao ta bằng đại bọc côn chỉ đám lô cắt nâu ca song say vì chạy cà cha lúc đại sạch hơi cất thả chưa là nhiệt nhóm chưa lược cắm là chưa lược cắm cắm mặt sạch thía là nó không ạ thạc cả thá lúc ban sổng đánh thả ca đại dương lê đâu vì chạy cà cha nâng bán lúc tra tại dương tàu sạp cục là ca sạp đập tràn ca xạ xua tràn là ca chủng niên nhọc nông vì nây sổng bô giật đôi sở thịa là sạp cục nó có lời gian là mất ca này giấy là rương chỉ ti sập bài chi về xe nâng cứ tha sạp cục nẹ miên sở thịa đại bò rồi bô giật đôi sở thịa nó không cầm phí đã tha miên ca sạp cục cho nâng bè vẹ cả lị chìa đảo nhiên nhiên nhôm school bè vẹ cả lị chìa nà thế là bệ vệ cả lị nó cứ chia là nẹt đài miên ca đài bọc cọp tận đôi sạt thi riêng kẹt chả rắt đó nhìn nhóm là sạt thi chả rắt nó cứ bua nó đam bay tam mơ rùm bỏ ong là chụp chụp bẹ nó không rùm này bỏ ong năng là tam bất bua men chia thà nó không bỏ bút ra sa na là vệ cả lị năng vệ cả lị bị khổ năng ạ nhìn nhóm là bù hơi khơi như rùa bỏ ong sát bọc cọp đôi mà hà bồ đề sẽ lẽ cả nạ tiếng sam sapi bậc ca chân tâu là miên là rùa riêng sát xong xuôn là cua chỉ ti bịch bơ rồi mơ mơ lấy bè vô được cái rồi bọc bè mà sam put chi mà cha hành chân ban bù hơi ban nâu nâu mơ là nó chụp chụp bẹn nó không rùa lấy bè mà sam put năng là bù hơi ta mơ bỏ ong ấy men bù chỉ ra thà nó không thua là con ông preo vì nay là bao preo xem ma sam put là con ông preo mà chạy rồi dạ thua là bao bỏ ăn thế là cứ buồn nó cứ thắt chop chấm bẹ nó con ông rub là bao bỏ ăn nó cứ tháp bỏ ăn rub riêng sát bát sừng ha xong xuôi nó chẳng tốt buồn tam mưa bỏ ăn cái nào buồn tam mưa bỏ ăn chẳng ạ là chẳng cứ tháp bỏ bọt lô cứ chẳng buồn tam mưa bỏ ăn ấy sập group ban bỏ ăn đi lấy
Na manil mo kẹp bỏ rác ấy sập group bài bạc ai dừng tóc khăng chân thà anh buộc nít buộc tam mơ plasma sam put buộc ban trong mơ ban trong là châu để chất ban mơ bỏ ăn từng dục từng ngay có vận tay bu hái bỏ ăn mình deal mình oi mơ mình oi ấy chân sập group bài bạc ta dương ru nâu miền này ấy tiệt nà ta à tham ăn những ru nâu miền này ấy tiệt tàu lột bị chu sầm lạp khuôn đó nhiệt nhóm nà nhà vẽ cái lịch bị khổ năng chẳng bàn bỏ ông sai cho quan rằng sao mày nhìn mất đầu bỏ ông tâu là hao là mà điên vẽ cái lịch là nè công thơ ấy ấy sập group bài bạc ca công sầm lạp luôn ấy bỏ ông sầm đại thoa chẳng có chỉ đặt la sầm đại thoa là chấm sầm đại thoa chấm môi năng bảy sầm ma sầm bột chẳng tâu chẳng con là tha là vẽ cái lịch bị khổ năng cứ không bảy cầm pí tha bò để bô tật đòi sở thiê nó không ạ thạc cả thái nhé nhóm là nó không ạ thạc cả thái nâng chỉ nẹ bò để bô tật đòi sở thiê là thế nè chỉ nẹ bò để bô tật đòi sở thiê minh sở thiê một môn minh sở thiê tăng môn chẳng ạ là sở thiê tăng môn nâng chấp bà đám tăng ẩm pi bà rây bà côn miên thân ạ sao ta bà nạ bà côn là tao cứ tham minh sở thiê tăng môn mày là miên cam bà sở thiê ca chưa lừa cảm là cam bà sở thiê nâng cứ tha chưa lừa ẩm pơ là o nâng ạ cọ hay nhiệt nhôm nó cứ tham miên cam mà giờ thiệt ca chưa lừa ẩm pơ là o rồi nó ngả cọ nấu nè chưa lừa ẩm pơ là o nó ngả cọ nấu nhiệt nhôm nè nhiệt nhôm mục nhiệt nhôm cái này cái nào không thôi bọn ấy bọn hạt ấy ban nè ban đâu thì bọn bạn chăng nè sạt lốp ăn miên cam chưa được bọc luôn đấy để đăng để côn cái nào khơi một lúc thua à cọ đấy ăn miên khơi từ tu là phải là cọ sao còn à chẳng bây giờ mà xăm bột bàn xăm đánh thà bọc cổ phiếu nó bê đại bạp bằng toàn ai phá lưng cứ xăm quál thà bạp nâng cứ tham miên rù chết ngành phá em đô chỉ tật khmùm chăng nà nâu bê đại bạp ai phá bọc cổ phiếu nó anh tơ miên ca sau xa đài khao còn à nà chẳng bàn thà tơ miên ca sau xa đài khao khuôn anh chẳng á nhìn nhóm nó cứ bọc cổ phiền nó bắt mà xăm bốt bàn xăm đầy chân nè chắc bàn tha nó bê đại bạp nó vì tham bẩn toàn đo cầm nọt đấy đôi chì là cô khiết đặc cãi chăng nhiệt nhôm là xâm lập cô o là o ha sập chân nam nhiệt nhôm xâm lập cô o ha sập chân nam nhiệt nhôm mới là rồi hô tự đo thạc côn luôn ấy chìa na kia mị bọc cổ tự cao được trong than rụp trong than prom á nhiệt nhôm là ta là than prom có vận tái ở bốc rồi bọc luôn là chỉ cô khi tất cả nó nhìn nhau mới tập cao được không là nó rụt áo ở chơi nó đòi hôm nay cháy đòi hôm nay tế là xâm lập cô đầm bay dọc sạch lụa trình châm bột trình châm phẹt rì dìa trình châm côn có phần tái côn kê chỉ nẹ miên sân chỉ nẹ miên tiến là ban xâm rạch là ban đạp thoa đó ban chỉ nẹ xâm rạch bia nà kia bị bọc cô lên chân tớ là hay khuôn ánh thật lẽ nó rụ ấy chẳng hay chứ chống nó cứ thả đòi hết đi ca trình châm cô nâng sẵn lãnh là cô nâng xua ta cô nâng ai chui bàn tế là mình bàn tế nhìn nhôm chui mình bàn tế chẳng ngân thà cam mang sạch tế bởi phía chả tệ hay nắp ở đây giờ ta dẫn nó coi tao trong mình chạy cả lãnh nâng thà là sạch nó cứ thả cầm nó cứ thả bành chạy sạch ôi thọc tiếp ôi sát ôi bò để sốt là ôi thọc tiếp ôi sát ôi bần đất ôi bò để sốt nó cứ thả đòi xa cầm cảm nó chỉ nẹ bay chạy sát nhìn nhôm là chẳng bàn chỉ nẹ cảm mà sật thiên nó chỉ nẹ chưa sật thiên cứ ca chưa lơ ẩm pơ là o nó ngả cọ rồi bọc luôn nè con nó ngả chưa lơ ẩm pơ là cọ là o nó ngả cọ rồi bọc luôn xong rạp sao ta bàn là bọc cô nó cứ chỉ nẹ bò rồi bô ta đòi sật thiên miền là chỉ bị xe nó cứ tha bị khổ vệ cả lị nó cứ chỉ nẹ bò rồi bô đòi sật thiên nó không ăn thạ cả thà nó cứ dương sạp cúc chỉ nẹ bò rồi bô đòi sật thiên miền này thá bất sân này dương thì dễ dàng nghi sát là sẹp cục mất đây là o là miên sở thiêm một mòm nó không ca nó không ẩm pơ là o nó ẩm pơ ạc rõ nó đặc nó mà dương thuốc dịch đây là o sắp cục bài bạc ca nâng là tớp nòm dương oi rốt nấu cụ xa là thòa bàn tớp dương tớp thuốc oi dương nó xoay rốt nó ăn thần đây chỉ vật là ăn thần đây chỉ vật nó cứ dịch đây là o nộp nông chỉ vật rồi bao bọc quần mà chắc nhiệt nhôm bột bò để sạt nặng ảnh không biết là vây cao ẩm pi dịch đây là o thế cầm mà sạt thiê ca chưa cầm nặng phol rồi bao cầm nhà ca chưa lư cầm phol là vì pa cạ sạt thiê vì pa cạ sạt thiê nó cứ tha chưa là chưa lư vị bạ rồi bao cầm tha sạt nó cứ tha cao mò cro cao mò miên cao mò lỏng bạ thau tiệp bẩn đất thay thano nó
cầm nâng đại chỉ nẹ bành chay nà oi mà nụ nâng cư tha thao tiếp thay thâu ta là na chong cro ta là na chong ot nà ta là na chong cầm sót nà ta là na chong ot chong clean nà chong ta là o mền đến chân nhóm nà chong ta là o nà chẳng bàn tha chong ta là o chong ta bà sao chong ta cung cung có bàn tay vì mình bàn đôi chất vay thằng ngon cứ thao vì ở bàn đôi chất tê nà ở bàn đôi chất dương thằng ngon tê dương chấn vay đây dương dương thừa bán cứ miên đặc cáp chi diêm cá prang prang nà đào tam dụ cô lập ba là bao phe đầm miên và phe miên cá thất than là ba là mây miên cá nà vì là dạ ba là mây cá chi diêm cá tăng chất cá sầm ra chất nà cá đầm co chất mòm nà nó không sạch thiên nó không cá thừa nên dịch đây là o năng nà mình là miền tây vừa rồi dạ ba là mây vừa rồi dạ ông ba là mây vừa rồi dạ ba là mặt ba là mây cá chi diêm mình đã thủ rẻ nông cá thưa dịch đây là o nưng được thà bao dương chi cái riêng việt nè nông cua xá dương prang prang chi diêm rộc từ tua tiến đòi soi chợ đất giật để thoa không thưa một bữa là o tới nà không chấm rẻ nông sản đan là chất oi là o phô rập phong nút tư ban bờ sờ con nà nà tu nu tư ban bờ sờ nâng cái thao vi pa cả sự thiền nâng chư Paul rồi bọc cam nà sát nâng cái tham miên cam chia rồi bọc luôn san miệt sát nâng cái tham miên cam chỉ phao pông sát nâng cái tham miên cam chỉ pu cam mà pi chang nà cam mà yoni cam chia cầm nát cam mà puan thu cam chỉ pu cam mà pi chang cam mà bờ đệ sa rồi na sát nâng cái tham miên cam chỉ ti păng ti rồi lực cam mà ti yê tô miên cam chỉ ti yết miền cam chỉ phao pung là đài chọp tam dương rồi hốt mau nhiệt nhộng sôm bay tại plasma sampon còn đâu bọn chư chực ke là chư bậc ke ấy chẳng tấu là chư chực ke thằng thlop là thưa chỉ bao chấm bắp chấm muối đây cái la đây là bay nó cứ tham bao kia bạn chực ke hay chẳng tấu ba bậc cam nó cứ ao phao máu nhiệt nhộng là say tật nà bỏ ăn riêng bà rệ nà biên nâng cư tham miên ca à, sri tức pra à non nơi tật đong tức à non nâng cư tham đong tức khơi tức sất tất là ọ nà stâng à chế rạ bà tay nâng chết nhóm nà stâng hê ra nhà bà tay xong tâu stâng hê ra nhà bà tay nâng nâu chết cái lãnh bồ chia bà sọp rồi bỏ ăn nâng ôi à non tật đong tức hạ bò bật nà bò bật pra đồng miên bà phía à tiêu pram rồi tớp thì chlong bánh mênh nâng nà chắc bàn bỏ ăn thà đăng thạc cam rồi bọc luôn pra à non rồi hốt tật đo bày đong non tha à, prau pi dong đó non tha bỏ bớt bỏ ăn đó chấm ra tật nưng cứ tha lọ na ăn miên tha tê rồi tiệp pram rồi nưng cứ tự tại chlong hay thay na xôm bỏ ăn xôm bia đồng miên bỏ phe ni môn riêng tấu na sòi tật nó khnóng na tưng cố cả thẹ na đai tưng nưng cứ tha miên ruột chiết lọ miên ruột chiết sruol na bỏ ăn ai strong ai chan ai sập group bay bạc ca ai ngút na là o na tật năng nhiệt nhôm có vận tải plasma samput đâu tại đinh bà non năng ở tàu tiệt là đinh ở tàu đòn tật là hề ra nhà và tây nữa nhiệt nhôm là đinh tàu còn là non đã ba thom à non ban kết tha thom mà đa plasma samput chẳng lấy tăng bị đau máu mình đai prà dương rồi hôn tật đòn bay đòn thế nhiệt nhôm prà tay mà đòn thế à non có ban tật đòn tật còn là đã ba là đòn tầng pấp tức nó có khai gì lọ thà thà dùng vinh chẳng bàn bệ hạ non thấy nó là bệ sĩ ma samput chỉ niệm miền đất chân bệ sĩ ma samput đây chỉ niệm miền an ở phía chân là chỉ niệm miền bồn chân chẳng ai sợ sợ nâng quân là thua được bao bệ sĩ ma samput là bệ hạ non nó nghe nhôm là bệ hạ non ở miền đại dụ nâng là chẳng còn trong mình chạy tha cam là vì ba cạ sở thiên nó cứ tha chưa phong này cam sôm bay từ bệ sĩ ma samput co từ tua nấu là cầm đè là từ tua nó cầm đè đè cầm rồi chân này bỏ ông ban thưa cao pin đâu chia pre bảo mà po thì sát nó nhiệt nhôm là thật uột chiêm thẹn chiêm nâng cứ xây tật ấy chạy đau nâng thọp là chỉ nẹt tâm cô ấy cô mỏi xây tật cô xây tật nâng mình oi cô phật đấy vay cô vay ấy chân tới vậy nhiệt nhôm nâng cứ bọc cam ba bọc cam nâng tam oi phò lấy xôm bay để đo pre sama samput trung là chất bảy là biến nó cam nó nấu tại oi phò chẳng nhiệt nhôm mới là nè na khăng chieng bậc cai chieng plasma samput nu là bò rồi sọt chieng plasma samput nu tại cam nấu tại oi phò nhiệt nhôm chắc ban tha
บาปใดบ่นใดนั้นคือถ้าเวียโรคยิงระหดจังเวียอดมีตีบำพอดเด้ให้ญาติโยมคลางทางอาตมาสงสัยจังให้มันชื่อเด้น่ะมันชื่อเด้พระองค์มนุษย์ให้นามมีกรรมมีนาซอยกรรมมีนากระนามันชื่อเด้น่ะงอบต้มดังเก่าที่ใส่พองน่ะญาติโยมจังถ้าสลับต้มดังเก่าที่ใส่พองนั้นคือโจลจังโจลมัจฉาตะเถะจิตญาติโยมน่ะกายยลคืนคอเดียดได้ นะนั่นคือทายยืมเหมือนตอนสมรัยเนาสาวตาปันอะบกโกลเตยยืมเนาแต่มีนวิจิกัจฉาจังนะโดยประเทศอะบอดได้ยืมบานสมรัยจังยืมอัดชื่อกรรมชื่อพอลเตยยืมไทยเนาะสัตว์มีนกาสันติสงสัยไทยสัตว์นั่งมีนกรรมชื่อระบอกครูนเหม็นดังนะเหม็นหรือก็อดเนาะมนุษย์สลับให้เกิดเตียนอดเตยน่ะแตงเกยแตงยืมจุนน้าทว้าไปคละเกิดจังได้ยินโยมนะเราตอนบานศึกษาเรียนสอนเกิดทางจังได้ เราแต่กาไปจารณาเราแต่สงสัยมันได้สรั่งจังนะให้กรมอวดไทยกันนาเลงสงสัยในก้นกรมอวดอาตมามันชื่อได้เอาแต่มันตอนบานสมรัยเราสาวตาปันอะบกุลเราแต่มีการสงสัยมันได้สรั่งจังนะกรอนแต่ตั้งแค่หนึ่งจารณ์ทุลอบกาสดับจารณ์ทุลอบกาศึกษานะเรียนโสดจารณ์ยังปะหุสตาวจินเนะสดับจารณ์ในจังเต้าทอมัสสะวะนาว น่ะจีเนี่ยสดับนบทอจราในจังเต้ากูทักกัดบ้องนบสิกได้สองสายบานคละแต่เวียนนันบานมารอยพีรอยโดจีน่ะสาวตาปันอะบกโกลเต้น่ะให้อาตมามดังทันเปลี่ยนอย่างไม่บ่มได้ตัวเปลี่ยนได้ยินโยมน่ะโดยสมรจุนนาลูกบานเลือกลางจังนะแต่ดามให้นังนั่นได้น่ะไตรให้นังน่ะไตรให้นังดักน่ะไตรให้นังดักนะให้สู่ไตรนั่งกี่ส่วนดัก น่ะทาลือกุกไม่แบบไม่น่ะให้ไตรมันได้มาลือกุกได้มาเนาลือกุกใส่เวียโดยปราบดักปราบไตทากุกต้องเปลี่ยนใจใจแบบเมียนดำเชื่อแบบเมียนได้หอยแบบเมียนสมเอาดอกแบบเมียนได้หอยใจใจไตรไม่ดังอย่างนี้แบบไตรเนาตะขนมตึกน่ะโดยไตรบาลายในยังเต้าน่ะเนาตะขนมตึกได้ลางกุกแบบเป็นดังตะกุกอย่างไม่ยางนาไม่ยืงเชี่ยมนุษย์แบบทอยจุนยืงมันดังหนุ่มเป็นหนุ่มเปลี่ยนกูยางดังได้ ให้มันดังทับปราบไม่ปราบยินโยมทันนู้นเต้าหนุ่มเปลี่ยนไม่ยืมคนศึกษาตามกลุ่มปีขบวนคณะยืมเจยืมยุลกะเฮาทาทอธนายุลเนี่ยเมนทอธนาปวลเต้าโดยเจปรหารายบกุลเลยนะเมนเห็นยินโยมน่ะทอธนาปีสาวบานโดยเจปรหารายบกุลนะเติบเติบแต่ธนาจีสาวตานั่งธนาได้สดับนั่งสดตะมัยยะปัญญาปัญญาการดมปีการสดับนั่งให้สดับนั่ง มันสดับรอทั้งไงเตี้ยมันเสาจิริวมันศึกษารอทั้งไงแต่เตี้ยนั่นคือยังเนาแต่เมียนสิกได้สงสัยจังน่ะลูกตราแต่จีสาวตาปันนะบกุลน่ะจังนั้นยันยมน่ะให้วิปากะสัทธิกาจือพอลในกรรมนั่นคือยังเต้าจือจังยังเรียนเต้ายังเรียนผลนัดเรียนสังเกตน่ะสดตะมัยยะปัญญาปัญญาการดมปีการสดับจันตามัยยะปัญญาปัญญาการดมปีการเตรริกาปิจารณาริวโรคแฮดพอล น่ะเพียวเดียมาเยอะปัญญาปัญญาการดมปีกาเดลยืงปีเศร้ายืงโรคโรคยืงเต้าโจลเต้าวิมาเต้าสัมมาทิกรรมฐานน่ะเมียนกาศึกษาเมียนกาปฏิบัติโนสัตตปทานเพียวเดียจะดำน่ะกายยานุปัสสนาสัตตปทานเวทนีนุปัสสนาสัตตปทานการปิจารณากายนุคนองกายการปิจารณาเวทนีนุคนองเวทนี น่ะกายนั่นคือทำเมียนจิตตีสมบกในโรคกายนั่นจีระบอมันสะอาดน่ะกายนั่นจีไอ้ยันยมน่ะกายนั่นคือจีโบจีซอน่ะกายนั่นยันยมน่ะจีดมเบาจีโบจีโกนซอนั่นคือจังไอ้จีจิตตีสมจิตตีสมณะในโรคกายนั่นเมียนกาใบทะเลเมียนกาไอ้จังเต้า นะเดี๋ยวรีบปลอดปลารูปนั่งบินกะใบจังเต่าปิจารณาจังอ่อยเคยทากายนั่งกี่จิตโตเนี่ยเดี๋ยวนั่งคือเติมการทอบานในอัตมาท่าสมได้จังยืนโยมพระมุ่งโจจัดสตาร์ไปนะกายกนาสะอาดจังไอ้ไม่ทากายนั่งเจียสมบกในโรคนะให้อัตมามือชื่อทานโยมนั่งมาจีวรนั่งอัดชื่อมร้องอัตมามือชื่อยังหอยนักก็ชื่อพเนจรชื่อทมิญนะชื่อจึงชื่อใดเนี่ยเดี๋ยวนิ่ม สกูทมันบะยันยมมึงทุลอบแต่สระโบมอดกับหอมชั่นละเล่านึงสบายจิริวจรวนนั่งยังประจานานจังยันยมเกาทอเนี่ยอะไรนั่งเกาทอเกาสิกได้ส่งเวกนครองสัตว์ต่างสังฆามันเตียงจังไอ้ประตอมาเตี้ยไอ้ยันยม
ណាបិចារណាវេទនានៅវេទនាវេទនានៅបាសនាសតបឋានវេទនាជាសុខក្តីជាទុក្ខក្តីជាមិនសុខមិនទុក្ខក្តីណាជាសោមនោះការរីករាយក្តីជាទោមនោះការថ្នាំងថ្នាក់ក្តីការទទួលអារម្មណ៍ជាសុខជាទុក្ខណាការទទួលអារម្មណ៍ជាមិនសុខមិនទុក្ខគឺអពេខាការទទួលអារម្មណ៍ណាជាសោមនោះការរីករាយចិត្តក្តីការទទួលអារម្មណ៍ជាទោមនោះការថ្នាំងថ្នាក់នៅក្នុងចិត្តក្តីវាគ្រាន់តែជាវេទនា តែប៉ុណ្ណឹងវាកើតហើយនឹងវារលត់ទៅវិញជាធម្មតាណាកើតរលត់កើតរលត់ណាវាអត់តាំងនៅមុំវាអត់តាំងនៅមកកន្លែងអត់វាអត់វាអត់តាំងនៅរហូតទេណាសុខក្តីទុក្ខក្តីមិនសុខក្តីមិនទុក្ខក្តីវានឹងកើតរលត់កើតរលត់នេះហើយជាភាពនៃទុក្ខខាងអនិច្ចអនត្តាជាធម៌ពិតប្រាកដជាត្រៃលក្ខធម៌ដែលយើងទាំងអស់គ្នាមិនអាចប្រកែកបានមែនទេញាតិញោមហើយញាតិញោមដែលមានសេចក្តីសុខក្នុងឆាកជីវិតដែលមានសុខរហូតទេអត់ទេ ដែលមានទុករហូតទេអត់មានទុករហូតទេណាដែលមានសោមនស្សការរីករាយចិត្តនឹងរហូតទេអត់ទេណាពីដើមក្មេងសប្បាយសោមនស្សរីករាយនឹងរូបរបស់ខ្លួនឯងអញស្អាតជាងគេអញនឹងវាសង្ហាជាងគេក៏ប៉ុន្តែ50 60 ឆ្នាំក្រោយមកយ៉ាងម៉េចញាតិញោមណាស្បែកនឹងជ្រាវជ្រួញមើលខ្លួនឯងទៅចំឯងវាចាស់យ៉ាស់ ឡើងកញ្ចាស់យ៉ាអីគេនៅសង្ហាណាចង់បានក្មេងគេដែរដែលមិនដឹងធ្វើម៉េចក្មេងកើតណាខំទៅហាត់ប្រានខ្លះចឹងទៅខំទៅកែសម្ផស្សខ្លះចឹងទៅខំទៅបតឹងស្បែកឲ្យវាស្បែកតឹងខ្លះចឹងទៅណាខំទៅអប់សាច់ខ្លះចឹងទៅដើម្បីធ្វើឲ្យរូបកាយហ្នឹងស្អាតណាចង់ស្អាតស្រឡាញ់នៅក្នុងរូបហ្នឹងណា ណាសាឡាញ់នៅក្នុងអានឹងជាការធម្មតារបស់សត្វលោកដែលជាប់ជំពាក់ទៅមានការអាត្មានិយាយនេះមិនមែនជាការឌីលថ្មេះទេះឌីលអីញាតិញោមពុតបរិស័ទទេទាំងអាត្មាថាទាំងខ្លួនឯងផងដែរញាតិញោមណាមនុស្សថាមិនចង់ស្អាតមិនចង់ល្អណាក៏ប៉ុន្តែគាត់ថាយើងធ្វើអីឲ្យមានព្រំដែនកំណត់មែនទេញាតិញោមណាឲ្យមានព្រំដែនណាបើមានព្រំដែនបើអាចធ្វើបានក៏ធ្វើអីចឹងទៅបើថាអត់នឹងធ្វើម៉េចអ ណាបើថាអាចកែកុនបានឲ្យសង្ហាឲ្យគេអីចេះកែកុនឲ្យចឹងទៅបើថាកែម៉ានទៅម៉េចមានតែកវត្តចោលទៅណាដូចញាតិញោមចឹងរបស់ណាដែលអាចជួសជុលប្រើបានចេះជួសជុលប្រើបានទៅបើថាជួសលែងជួសជុលប្រើបានហ្នឹងម៉េចមានញោមមានកវត្តចោលមិនចឹងណាຕົកក្តីកុំយើទើក្តីទូរស័ព្ទក្តីជួសជុលប្រើបានចេះតែជួសជុលប្រើចឹងទៅនៅពេលដែលជួសជុលប្រើលែងបានកវត្តចោលប្រហើយមែនទេញោមឯងយើងយកមកស្អីទៀត ណាកាយនេះមិននៅយូរប្រហែលឡើយតែមានវិញ្ញាណទៅប្រះហើយជាកាយក៏គេណាបោះបង់ចោលដូចជាអង្កត់អស់រោគប្រយោជន៍គ្មានណាអង្កត់អស់គាត់បានដុតខ្លះហើយកាយយើងដុតមិនកើតទេណាបើសិនតែយើងមិនជឿកម្មជឿផលទេយើងនៅជាប់ជំពាក់យើងនៅអាឡំបាយើងនៅតែស្ដាយយើងនៅនៅសំណោះនៅក្នុងកាយរបស់យើងនៅក្នុងវេទនានឹងជាសុខជាទុក្ខហ្នឹងណាណានៅក្នុងវេទនាជាសុខជាទុក្ខឯជាសោមនស្សជាទោមនស្ស ការថ្នាំងថ្នាក់ចិត្តអីទាំងអស់ហ្នឹងណានៅក្នុងចិត្តតានុបស្សនាសតិប្បដ្ឋានការពិចារណានៅចិត្តនៅក្នុងចិត្តណារបស់យើងហ្នឹងនៅក្នុងអារម្មណ៍ឥរិយាបថទាំង 4 ដេកដើរឈរអង្គុយចិត្តយើងត្រូវដឹងត្រូវកំណត់អីសពគ្រប់បែបប្រការរហូតទៅដល់ថាធម៌មានឧបស្សនាសតិប្បដ្ឋានការពិចារណាធម៌នៅក្នុងធម៌មានការពិចារណាទៅលើណានិវរណធម៌ទាំង 5 យ៉ាងនិវរណបពៈខន្តបពៈរូបខន្តបពៈអីចឹងទៅណាមានផ្នែក ណាពិចារណាទៅលើរហូតដល់6យ៉ាងឯណោះមានពិចារណាទៅលើធម៌ដែលជាគ្រឿងរារាំងមិនឲ្យកុសលធម៌កើតឡើងមានការចិត្តដែលអន្ទោលស្ទុះនៅក្នុងកាមគុណតរោកាមគុណណាចិត្តដែលព្យាបាទគុំគួនសងសឹកអ្នកដតីណាពិចារណាលះបង់ចោលទាំងធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងណាធម៌ខ្ជិលច្អូសខ្ជិលច្អូសកាយច្អូសចិត្តយើងព្យាយាមឲ្យដឹងថាកុំឲ្យខ្ជិលច្អូសកាយចិត្តយើងដឹងថាខ្ជិល ណាឧស្សាហ៍ដឹងថាឧស្សាហ៍ណាចិត្តរីមីឲ្យដឹងថាចិត្តនឹងរីមីណារហិតរហូតដែតដងដូចស្អីដែតទឹកអីចឹងទៅណាឃើញទេញាតិញោមហើយបើថាណាយើងនៅមានការសង្ស័យនៅក្នុងគុណនៃប្រវត្តនត្រ័យពុទ្ធធម៌ប្រសងយើងនៅសង្ស័យយើងនៅមានការសង្ស័យយើងដើម្បីកាត់នៅការសង្ស័យបានយើងព្យាយាមស្ដាប់ពធម៌យើងព្យាយាមសិក្សាណារៀនសូត្រនៅពធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយើងព្យាយាមស្ដាប់ យើងព្យាយាមសាកសួរគេអ្នកចេះអ្នកដឹងមិនចឹងទេញោមណាយើងព្យាយាមសួរគេអ្នកចេះអ្នកដឹងយើងព្យាយាមសែបគប់មិត្តល្អណាហ្នឹងទេញោមណាយើងព្យាយាមសែបគប់គេជាអ្នកមានសទ្ធាចឹងទៅបរិបូរដោយសទ្ធាជឿកម្មជឿផលជឿផលរបស់កម្មណាកម្មសកតាសទ្ធាការជឿណា
Nà sát nâng cứ tham miên cam chia rồi bọc luôn này chân tớ. Nà miên cam chia rồi bọc luôn này dễ đàm tớ. Dương ách bị cha đàn na dương ách kết ban được con ông bắt chạy bọn là phiếp nâng. Vì mình thay dương mình kết bằng bàn. Bắt chạy bọn là phiếp dương nơi ta kết ban chứ. Nà tớ lùi kê mới. Cái chạp đạ cục lâu nữa. Nà tớ vay kê nó kì vay với những bạch này lâu. Cam oi phó phiếm phiếm nhìn không. Bắt chạy chăm rồi nà. Rồi nà à nà cút tật. Ý nà. Nà nà cút nà tớ bỏ rạ lục nà. Dương thua cọ tao kê chú mùa dương xoay nó không phải cho bọn là phim nâng. Dương bách tao rô không tao rô không bỏ rạ lốt thế nhìn chung. Nà đào kê kê đào bởi châu kê đào lùi kê đào chọ kê nó cùng dù nó kê chạp đạ cục lên nhưng tao. Chạp đạ cục lên đạ cục mình tên nhưng. Nà tao tha cả tạ bồ thị sử thiê ca chưa chưa lơ ca trá đăng rô bọc bè xa mà xàm bột. Nà hãy đây bạn chưa lơ ca trá đăng. Chưa lơ ca trá đăng dương sắc xa thoa tao bạn đăng. Mà sao này dương nhôm ăn miên thì chịa hay mình vô thì chịa sạp miên phân này mình vô phân này mơ. Nà miên sạch tệ hay mình vô sạch tệ kết bị cha rồi nà. Nà mình sạp cục sọc bỏ rõ mình sạp cục nẹ miên sạch thiết nhôm thua mạch. Miên ca vô đăng nó không bỏ bột ra sạch sạch bàn. Mẹ nế nhận nhôm. Nà dương sạch rơi rơi tao xạ xua lúc này chê này đăng tao dương thay nà muối. Chiết nà muối dương nâng. Cầm chặt nó sẽ đầy xong xay bàn vì chế cách cha nó không chất mà đại trạch nữa. Nà dương ai cầm chặt bàn, dương bàn xâm rạch sau ta đôi chìa. Nà mà hà ba vị xa khá nâng xâm rạch sau ta tăng bì ả dụ bùm bờ chá nam ấy nó nhìn nhóm. Nà xâm rạch sau ta tăng bì ả dụ bùm bờ chá nam nhìn nhóm. Có bản tác con thay chỉ vật nâng cứ tham miên phá đây miên phẩm bốn nây thoa mà đa anh chăng. Nà ả dụ nà vọt tần nạ cổ ma nâng nhìn nhóm. Chìa xoa mây rồi bỏ. Mà bà sẽ cao vị xa khá nâng. Biên phá đây ấy thôi mà đa chăng ta. Hay là mình ai toàn lạc ca mà côn ma này ná. Bà nhà ca mà côn nâng nâu ta trâu ca nâu ta sau dưới ca thôi mà đa chăng. Nâng ai xa thụ tê sá bàn khuê mà kèo đấy nhóm. Bò ọ côn nâng nhóm bàn bà kênh. Nâng này nhìn nhóm bà khuê nhóm ạ. Nà kháng nế ạ xây cái cà phê xây nế ạ. Nâng. Chẳng bàn thái dương sắc xa riêng sốt bàn ai cầm chặt nó dịch đây song say bàn. Căng khăng với hạn là tệ ca sẽ đạp vào thoa nâng. À thì song này ca sẽ đạp thoa bởi màn pram giáng nâng nhìn nhóm. Nà sổ tăng sở na tệ rồi mình sẽ đạp thoa đây mình thoa bàn sẽ đạp rồi mình. Nà thoa nà đại bàn sẽ đạp hơi nâng sẽ đạp tức căn dương ở thua ở chỗ chất dô thêm tiết mình này nhóm. Ủa thì họ thay nhóm sẽ đạp thoa. Nà sẽ đạp thoa nâng thoa nà đây mình thoa bàn sẽ đạp. Dù nà dương ai thoa mà cái thật năng lực và thoa xây xây để dương mình toàn bàn sắp ai dương sắp bàn thoa để dương sắp hơi nữa thôi ai dương căn để dùng nào thoa đang thèm tiền nè nó căng khăng vì hạn là tết cả thôi ai dương cầm chặt nó sẽ đây song sai bàn à tật u trụ tật thăng tật thệ chung là ca thôi tật thệ là bao dương nó cứ thạo ở trâu ở trăng dương thua thì dồn khóc dương sắp thoa đó dương thôi tật thệ dương ở trâu bàn dương thua thì bạc can khóc dương để phê sắp thoa miền panya đó dương một đào phao trâu bình mẹ nên nhìn nhung chưa tham ăn nà bầm chưa đấy chưa được bao nhiêu má còn đang đấy đang ấy và bạn đang được cho vị trệ cà cha đó nghe nhìn nhung vị trệ cà cha nó cứ hai để no mọi lẽ vị trệ cà cha dịch đây song say mình đại sạch nó cứ tham miền bầm mùi giang nà song say lư miệt đa bảy đa đang ót côn mền miên côn mền ót no bổn phật đang trả đang mền ót no cam sát đang người làm miên cam chưa được bọc luôn mền ót no hay từ tuôn phò cam rồi ót no sát hay nứng rồi mấy cao tiệt ót no ai lia xịt đây từng ngon đang bán miên bổn mùi bổn hết bổn mùi giang thì mùi ca đập trờn là đập nó bổn thó nữa đập luôn này prati pi ca xạ xua luôn này chạy đằng thì bay nẹt chủng liên nhập không vì này vì này nó cứ thay che vì này che sờ pram che ai sập cột bài bạc ca chẳng tao dương thôi thằng đặc che nó không có sao là cam mà bọt đây chẳng tao là dương có ai cắt một thoi nó ca song say dương bàn đây là ti buồn nó cứ tha là ca sầm bô từ đôi sợi thia ca sẹp cột chỉ nhẹ sầm bô đôi sợi thia chưa cam chưa phò năng ti pram nó cứ tha là sẹp cột nó coi là gian là mật ti bẩm môi nó là ca này dây rương chỉ ti sập bài này dây rương chỉ ti sập bài nó cứ ca son từ nia xạ xua thoa năng là thò mà sạo và nắng ấy nhóm nó cứ thôi ao dương cắt nâu à vì chạy cả cha nâng bàn chia bàn đào chia là chia khả nạ mình tầng o thế dương một thôi trốn nó còn phần tái chia khả nạ
nè chẳng có nhiệt nhôm hay nhiệt nhôm là ngày bập bênh năng để cho thằng ngày này ban sùng đầy là ni và nạ thoa thằng pram năng chọc thằng ngày này là sùng khâm thay nhiệt nhôm và to bị ban sập năng ban che đăng khla khla ban buồn đập mặt để chúng ta ở tham ái của che đăng khla nhôm của che đăng khla là vị trí cả cha thằng pram giang năng say khla nhiệt nhôm là đây đây bị cha là na được không thoa miên của pasana sự tập than ca bị cha là na thoa được không thoa năng cứ ca ca bị cha là na nấu hai để nom để cài láng năng hai để rồi lột tấu là hai để nom để cài láng rứa ta hai nay ca cầm chặt bằng cháo ca lẹ cháo nấu là vị trí cái cha tặng pram giang nó cứ tha ca sống tu ni và là nạ thoa tặng pram giang nó đại chỉ cường rì riang thoa ni và là nạ thoa thoa chỉ cường rì riang mình ao cổ sau là thoa cả lớn thoa chỉ cường rì riang mình ao ấy phải giao cả làng bàn tiếng nhiệt nhôm put bo để sát là tiếng bọc côn mà cha thằng o group bọc ăn group kia nó là thoa nó ca thoa nó mình men sầm rạp bị khổ sang mình men sầm rạp nhiệt nhôm put bo để sát thế thoa nó chỉ sầm rạp สำหรับมนุษย์เทวดาพรหมทั้งเมียพรหมทั้งอ้อกรุบกรุบรูปน่ะทว่าจิตตกก็ได้ทว่าจิตอันนิจอันนิจจิตอันนิจจาจิตกรรมเหมือนเตียงตัวก็ได้จิตอันนัตตาทว่าเหมือนเมนเชื่อระบักลุ่นทั้งอ้อหนึ่งก็ได้ทว่านั้นเหมือนเมนสำหรับมนุษย์สำหรับเทวดาน่ะเหมือนเมนสำหรับเนี่ยในกุ้มเหมือนเมนสำหรับเนี่ยตะโกนเหมือนเมนสำหรับเนี่ยสตรอกเต้ทว่านี่คือที่สำหรับมนุษย์เทวดาพรหมทั้งเมียพรหมทั้งอ้อกรุบกรุบรูปตกขังอันนิจจังอันนัตตานั่งนะเห็นโยมน่ะตกค้างอันนั้นจังอันนั้นตานั้นพระองค์สมได้ท่ามันแม่นจิตทอสำหรับบกุลนามุ่ยเทพทอนั้นจิตทอสำหรับสัตว์โลกต่างอ้อได้น่ะบกุลนาได้มีนสัตตประสาทพรมตัวตัวมีนสถีบักยกสนับยกจัตุกตะสนับดอกน้องบทอสักซารินโซบทอมันท่ามริกังบรังการนาดาอังเลโนเวสลองไอเต้อมริกังไอเต้ทอนั้นคือท่าสำหรับสัตว์โลกต่างอ้อว่าไอ้อเมริกันพูมีเดียสไลลังกาเวียดนามจันฮ่องกงไซต่างอ้อนิวซีแลนด์เกจื้อเลือพุทธศาสนาเกปะได้บัตรทอจียงยืนเตียนเนาะแมนปะได้บัตรทอพายยืนได้ยินย่อมเกโจตัวสมาธิไอ้สับกรุบใบปากกาจังตั้งจังมีเนี่ยปะทอนั่งมันแมนสำหรับบกุลนามันเนตเนตนาได้มีนสาวตะประสาทพรมบักยกสนับนั่งคือบานชีพยาวบ้านที่เสกได้ซอกนกนองจัดบอกยืงมันจังยันโยกูนาเตียน